Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. المصطفى صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، أن الله سبحانه وتعالى قال في محكم كتابه بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم وإن الله مع الصابرين. وعن نعمان بن بشير رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم مثل المؤمنين في توادهم وتراحمهم وتعاطفهم مثل الجسد إذا اشتكى منه عدو تدعى له سائر الجسد بالسهر والحمى متفق عليه أو كما قال صلى الله عليه وسلم. Mga urip na Allah da ayat yan taman apa penalamat tanu si ku Allah subhanahu wa ta'ala amin rampay tanu imanto sa giyang kaya ika-20 ku Saaban 1442 Hijriya. Maka ayon si iko April 2, 2021. Si iya kubilangan Arabitatul Alimil Islami World Muslim League Makkah Al-Mukarram. Sa mauto na iya kepantagan si iko niyata pula usyaw si iko Saaban April 12 si isagin kay Gregorian calendar. Na umaylay so kagya kamauto na ulan na ay paganay Ramadan na si iko April 13. Ay paganay si iko Ramadan na April 14. April 14 agapantaganon. Pagimauto na padaya sa mga simbak wallah agyang kaya kapreparado so tigtano di itano kapan akhar dami ali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nasa din sa tao ang makapya ginawan yan. Ikasuat yan akapakataling umaubulan a Ramadan nasa benaraya ay prilaon wallah sumiyaw na amyan dusan yan nago sumurya mapendusan yan. Balasan tanu wallah sa kagya kamoto na itano kapni ata sa kapreparado itano sa kagya kaya bulan a Ramadan o kapakataling uman yan. Mga pangarya, ayaw naan tanong mariparado. Ayaw naan tanong mariparado na giyang kaya ayat abiyat di akan nakatiro Allah subhanahu wa ta'ala. Bituan ubas Arab sa al-marhalatul ukhuwa fil Islam. So, gintasan sa pasagi o kang giginaway kapag pagari si iko agamatan o agamaysta. So Allah subhanahu wa ta'ala na inaloy niyan si isagyan ko tuwa kitabyan agyang kaya talo punggudaw la ang tanong. Paganay isagyan kaya talo apitero yan ati Allah wa ati Rasul. Pengunutan tanong so Allah subhanahu wa ta'ala nagupungunutan tanong so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sabab sa madakliman to mga barasimpa, pengunutan na niyan so Allah subhanahu wa ta'ala na bubulag niyan si kunut ku Nabi sallallahu alaihi wasallam adik niyan bebagun sa okit. So kagya kamuto na ini guris Itoong Rasulullah sallallahu alaihi wasallam
sa iku mga simba tanuron. Naging ko tuwa para tiyatano si iku Allah subhanahu wa ta'ala kung kay isa-isa niyan. Ang makaayon si iku sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aparabu as-suas. Sa kapungunutan ni tanong ko Allah subhanahu wa ta'ala. As itan misungkad ko lagi o kiniguris nun o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ikadua sa iyang kayatalo, ami aluitan. Natigin na wala tanaza'u. Uba ka no surang-surang. Uba ka no babangingiya. Uba ka no lalawan na sa kapasan. Uba ka no pupawala. Uba ka no dibi-dibi. Naisay sa Tuhan niyo. Naisay sa nabi niyo. Naisay sa agama niyo. Naisay sa kitab niyo kaso Quran. Naisay sa sunnat niyo kaso hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Naisay sa kanwa pala yung mga Muslim. Na kung ano nagyang ka nakagya ka mo ito na kapag imbangingya o di na kapag ipula kay patigasanan a puso. Naguipakalaanan ararangit ko pagaring ka Muslim. Ang kasabapan sa ditirimaan wa Allah so panaguntaman ka sa iku Ramadan. Kasabapan sa kailang so amal ka sa iku Ramadan. Na inisumuro ka tanu Allah awala tanaza'u. Ubaka nung surang-surang. Ubaka nung pamagagaw sa alungan. Ubaka nung pamagagaw sa kapasan. Ubaka nung pamagagaw sa tindig. Fatawshalu wa tadhhaba rihukum ka bibayugso ka na yung ubaw niyo na kadaan ka no sa ukod. Ang makaibarat ka no si ikwadya ka mo ito na dempas, adaaban yan buger, daaban yan bekukung, daaban yan kagya ka mo ito na tulang, daaban yan kagya ka mo ito na mabuger at tumatikis. Si isagin ko ta dempas apya andeng ka penepia. Nauditan no kapadiin wala ang matamantan no sagiyan ka iya kasurang-surang. Kaditan no mag-isa-isa na napiin tanong o mga sarwang, mga rigway tanong sa agama. Sa lagi daging kaya kamamasaan tanong ay kikidiirar kita no at tanto tanong makambabauman. Abat tanong din na mimbaloy aimma, paunutunot. Asa doon sa diiran tiroon na ayat tanong pugunutan. Nasabab kaya sagiyan ka iya kaya daw kay isa-isa. Kaya daw ka pa magpupa. Kaya daw ka pa magunguha. Kaya daw ka tatabanga. Kaya daw ka susulay. Ka pa magadata. Aba di subuhan pa katano Nabi sallallahu alaihi wasallam at tigina al-jama'atul rahmah. So kay isa-isa. Ka pa magugupa. Kandida uruga na limu aungan yan. Gugaw arisultan yan. Wal firaku azab na sukasurang-surang, di katatayon na fitna agus siksa ang resulta niya. Mga luksami, mga pangaryami, ikatalo sa diyan ka na ayat apitero Allah, na tiginawa inna Allah ma'as sabirin, mata-mata na yung padarkan o Allah sa mga tao ang mga titigr, mga tao ang mga papantang, na tigrang ka, pantangang ka, akapag takyar tao pagaring ka, di inyan kakagya ka mo ito nakasiyenta, di inyan kakapanana ito kakagi as Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nami alin niya sa isa hadith, kyasan na anatigyan, kyasan na anatigo Nabi sallallahu alaihi wasallam, karatao-tao, di inyan kapanana ito as ikaw pagaring niya. Kyasan na karatao-tao, karatayan isaatan, o di na karatayan ni Ungar. Agin po tadi niyan kapag na ito sa ikop diyan. Naging ka at talo inaluyakan, ati Allah wa ati Rasul, kapangungunutan ko Allah sa ikop Nabi, sunnaw Nabi sallallahu alaihi wasallam, wala tanaza'u fatafsala wa tadhhaba rihukum, o baka no surang-surang kamada so kanayo o bauniyo na kadaan kano saukod, na ikatlo naging kutawa inna Allah ma'as sabirin ay ingang padarkan o Allah na sumangat tao ang mga papantang. Na iyawit kano ay akal.
Agin kaya kapapantagan akapakataling mo Ramadan na maaden rakatanwaya. Korean yan aw saya naging kaya ayat. Abiyot ya akan terkanu. Anto na Peter lagi datiku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam masal jasadil lagi datiku Nabi sallallahu alaihi wasallam usatiman alawas lagi usatiman alawas idza ishtaka minhu adu igiratiku Nabi sallallahu alaihi wasallam amya katilugdam so sabod ku anggaw tau lawas tada'alahu sairul jasad napkerambit yan so pud alawas sa kapagpakagdamian bisahri wal hama sa lagi datigin nagyan kaya kagya kamoto na nabarukan andi kapakatilugdamian na palayad na kagya kamoto na miya katilugdam so ang gauta ulawas marayag ay barat ay di igira di ka di mamakbak igira kagya kamoto na di ka di papandayan namya salak amya bakbak ka agyan ka iya sabud si iko kamarka na andi kabakbakang kaon ak na ubang ka biyakbak sabang ka piti buba kaming gulalan sa kagya kamoto na disgrasya na andi din ikasugat o kamar na pagampanganay pakagdam na sungari sa kanya kamoto na pakagira ay do kaya sakitan ako. Na andun di ka pakatiro ngari sa tingin na ay do kaya sakitan ako. Na kaya talagpuan ilima kawanan agyuto sumya ka bakbak si kulima adiwang suliman yan sa kanya kamoto na may pupungulit yan, mapupamintang yan, kapupumulungan yan. Na may ilay mambusi ikimata. So kaya na dinun kami akaguro. Nakaguro. Na may mimikiran si pamikiran na tuminindig na lumialakaw siya sa pinuluba sa imbulong sagyan kaya may bakbak ka. Giran natin ko Nabi sallallahu alaihi wasallam ikay ibaratan o mga barasimba. Kay ibaratan o miya maratiya. Aandi ka pagkatulog ng o isa si ikuang go taulawas na palapala din miya katulog ng sulawas. Nasa manaya si isagyan kaya mas akapupagintaw tano. Na tantor tanurin amyada. Agu tanto tanurin amyaawat. O mga dauan takatano wagama si ikupantag kung kapag isa-isa. Na ande sabab. Na kagya abiyong kusan tano agyan kaya parahisan o dunia. Manikulubor katano agyan kaya mariga maputi. Abara pati-patiam si isagyan kaya dunia. Na miya tembang supis sa katawan. Miya barayat supis sa katawan. Na miya tumuun o pis sa katawan so kagya kamauto na tamuk yan, kadato yan, adiso pagarin yan. Niya tumuun o pis sa katawan so tamuk yan, kadato yan, adiso karuman yan. Miya tumuun o pis sa katawan so tamuk yan, kadato yan, adiso wata yan. Miya tumuun o pis sa katawan so tamuk yan, gusto kadato yan, adiso loks yan. Ayapan so salakawsang, nagigay man to, imiyak kalala aming beloy ang pangalang sa itano kapagagama. Apupaka ang teorsi ko simbatano kwalla. Napupaka kahit ko para tiyatano. Agyan kaya kebaloy tano ang materialism. Ay mga niyan na kebaloy tano ang mga tao. Amiyak kalaonyarga sa dunia. Adiso kagya kamauto na kang bata-bata. Miyak kalaonyarga sa dunia. Adiso kagya kamauto na kandidato dupa. Miyak kalaonyarga sa dunia. Adiso kang bumota. Kapalok-lok katutungan na. Na panalo ko na
ibaratan tanwaya sayaw itinu akal. Sandudan tanwagin kaya kamu tu nakatiru Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kaya kay ibaratan tanu na lagi dusati manalawas. Agin ko ta sati manalawas na andi kapakagdamu isa. Ang gota na paledin mo kagya kamu tu na lumiyang kapkuang gota ulawas o manusia. Na ubar tanu buaya keuden. Mada tanu saging kaya kagya kamu tu na basa. O mga loks tanu akasandagan na tanto at tigiran. Adiran besa na talpi-talpi mau na kumamara adi sa mga pedakan. Na apya ka miyarid, apya ka migand, na asara di kamald. Ay mga nanyan na kerong ka din, ketigar ka din at tatawdan ka sa pagaring ka. Adup man agitabang kaon, adup man agigup kaon, ading ka kagya ka mo na tibangan, ding ka kagya ka mo na pagugupan, sabab saging ko ta kabubaret ka. Si saging ko ta kamapian, ay nibugay ka Allah subhanahu wa ta'ala. Mga luksami mga pagriyami, at tumatanda nga pamakingan, saging ka di itanong pamagusayin, na manutan naman pupandapatan aging kaya katiru Nabi sallallahu alaihi wasallam, fa'an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qal, badiru bil a'mali fitanan, kakit al-laylin muzlim, yusbihu ar-rajulu fiha mu'minan, wa yamshi kafiran, aw yamshi mu'minan, wa yusbihu kafiran. Yabi'u dinihi bi'irdim minad dunya. Rawahu Muslim wa Tirmidzi wa Ahmad ibn Hanbal radhiyallahu anhum. Subhanallah. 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 Ikalimutan wallah adi tanu mapad sagyan kay inaliw Nabi sallallahu alaihi wasallam. Antunay malagin kay pitero Nabi sallallahu alaihi wasallam. Meratitin ko Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Amataan na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na pitero yan. Badiru bil amal. Sasakuya kanu si ko mga amal ang mga pipiya. Pagurad-urad kanu ko mga galabok ko mga simba si ko Allah. Udar kanu panakita lemba o tiyuba. Alagid o kagya kamu ito na miyangiram-kiram kagagawi ko kalibutang yan. Anto naging kaya pitero Nabi sallallahu alaihi wasallam akitalamba at tiyuba. Kagya kamu ito na di talo dun mga punununua. Kakit illaylil muzlim. Alagid o kagya kamu ito na walwadlam. Akasasagadan tanong. Aging putay ka walwadlam na mismo so ititindig ka na din kakakilala. So ipagumayin ka na din kakagya ka mo ito na kainin ka. Inuaya pitero Nabi sallallahu alaihi wasallam. Akapsami kang tanong, kapanaguntaman tanong, kapugunadurad tanong, kapanamartano sa simbat wallah. O daw panakitalang buot tiyuba. Alagit tanong matatagusi ko darpa kung masa ay kawalwadlam. Ading kakakilala sumititindig ko sa kanyan si karumangka. Antakas kanyan si wataka. Antakas kanyan si pagaringka. Antakas kanyan si bapaka. Pagiwataan ka. Tuwanain ka. Ginawain ka. Anto na inisumpat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa gin kay hadith. Agi piyakalkon. Gi kagya ka mauto na piyaka wanwanon. Yusbihu rajulu fiha mu'mina. Naging kaya masa at katalinguma. Na pembeli sukagya ka mauto na datu akapitaan abarasimba ama paparatya si ikaw Allah Ta'ala. Wayam si kafira ugiid na si ikaw kapagipinyan na pembeli abaradusa kafir amungkir ko Allah. Subhanallah. Yusbihu rajulu fiha mu'mina. Kembali sa mga datu akapitaan abarasimba ama paparatya si ikaw Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Wayam si kafira. Ugaid na si ikukap kagabinian na pembeli amaradusa a kafir amungkir si iku Allah. Siyurang uto Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ato na kaya surangan yan nun. Aw yam si mu'mina. Si iku Allah. Wa yusbihu kafira. Ugaid na si iku kaya pita irun na si ipman maapad ko mga baradusa a kafir.
Ino to mu'min na kadundo, na kagagawin na kafir. Ino to mu'min na kagagawin na mu'min, na kadundo na kafir, nakatiso sabab ay nisumpa to ng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Iyabi'u dinihi bi'ardin minad dunia. Isembiyan, pipesan yan, so agaman yan sa pantag-arga amay to si iku dunia. Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah, kalimong kamin ka. Adi kamin ka, pagpadasagin ka mga tao, api sembiyan, so agaman yan, si iku dunia yan. Di kami katapi saging kay mga tao api pesan yan, suagaman yan ko pantag ko dunia yan. Dia mi katawan, wanto na ikakiran kami. Dia mi katawan, wanto na ikapusan kami. Nagpangan na merka, di kami ka, pagpada ko mga tao, abara simba. Namimbol yung kafir, kapipesan yan, suagaman yan. Pisimbiyan suagaman yan ko arga apantag ko dunia. Ako siya nakanaing. Nakna ubarangit. Ako kana wakop tibo ba isugat arkano kasukasabuti tanong kumanaw hadith. Diyan kaya sabab. Akap kubali tanong di tanong masumbi suagaman tanong si ko dunia. Na ayah sabab apaganay. Na al-istighalu minad dunia. Sabab ko kami bisagtan wa tanto si iku dunia. Ipon ka din sa wata, mamanguda, matua, miya ka bangon sa walay, miyanoks, na ayat na ipting raw takyan na dunia. Matatago sa ingad, na ayat na panaguntaman yan na dunia. Lumiliyo si sa ingad, na ayat na panaguntaman yan na dunia. Igira ayaping galabak na dunia. May naguntaman sa tao sa dunia na din na sakataw mo abon sigda. Kailan sa mga bai, amarong resiran ko dunia. Manulugat at bagwiran ko dunia, din na barakatano sigda. Kailan sa mga bai at itrip-trip sa gin kaya mga ingad, padag ko dunia, din na barakatano sigda. Ugaid na ayapyat na lakalak sa gin kaya masa, amin susugat na katano at tiuba. Na anday api-aping galapakataro na agawan namin buhat sumiyak kadak-dak lang pinagda. Subhanallah. Ino tano dito no kung niyaging ko ta mga tao, pisimbiyan so agaman yan pantag sa arga ano niya may ito. Bayang ka, miyamay ka, may inditar ka, orian yan na miya kapagagama ka, kami kasimbayang ka sa subo. Siya ko kaya pita yan. Lumiyala sabab sang ko tadi ingka kapanibel. Tunemiya soto. Ang tunemiya soto. Adna hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam sahih. Sataw ay bugak yan sa waktu asar na sabnar amelang sugelmuk yan amapya. Sa mga ito namiya padanan saging ko takatiru nabiya kaya pitaan na baragama. Barasimba, kami siyempre sa subo. Na kaya gabiyan na mongkir, kakao to, ada makasumbang sa luhur agwasar, sabab sa kota, diin yan kapanaguntaman ko kaplubaan yan ko sukatan yan ko dunia. Ikadua, kaya pitaan na barasimba. Miyamay gupiyak o na nagapakasumbang yan sa subo. Lumia lakaw na miyati sa seminar, si Isa Iligan, sa Cotabato, sa Davao, sa Cagayan, sa Cebu, sa Manila. Pero mas waktu aluhur agwasar na sabab ko kabibisig yan ko seminar, agus sabab ko kadang lataw din makasumbang sa kagya kamoto na waktu. Anto na ito? Maka sa sulde, sa kay hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hey mga uri Allah po yung magkinagiman to. Kadalantan wagin kaya katiru Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ma mata'ul hayati dunya fil akhirati illa qalil. Dako kawiyag-wiyag, pagkilamilami, kibubatog, si iku dunia, inun tanaw pagilayan ka sa gipantagyan ko ano nga namori na tanto amay ito. Tanto amay ito. Wa mal hayatud dunya illa la'ibu walahu. Da, kung nganin at kibubatog ko kawiyag-wiyag ko dunia, inun na barayatan, pakabara, katembangan, agita-gita, apakabarayatan. Na dito
budita no aki mabatiag. Dita no aki kagya ka mo na masendod. Na budita no kagya ka mo na maakal. Agyang kaya katatagutan no si ikudunya. Kailan yung man, kailan no sa social media ngabsagad na ibub kisumbaton na inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Igira na pipira ka tao, pipira po na kailan no preparado. Na ato na preparadong tanong. Ay apitero Allah subhanahu wa ta'ala sa Quran na penutukan no. Preparado ka no. Na ayamapya si ko ka preparado niyo. Ayamapya si ko ka plutuyo. Na so katagur kanu kapada namar kanu takwa Allah. Kalak si ko Allah. Akapang galabakan niyo kung mga suguan yan. Nakapanang gila niyo si ko mga lalangan yan. Diyan ka di tanong ka preparado siyang kaya dunia. Nari pa ka magandang ganatan tanong. Na supantag ko ano nga na mauri, nari pa ka magandang katalambat tanong, katalingumaan tanong. Na ayat tanong aki preparaduan. Ayat tanong preparaduan, akap siyamur tanong si isa alungan na mauri. Tama-tamataan, amin susurat si Loh Mahfuz. At nakakatero. Pagana may susurat sa ginto Loh Mahfuz na ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Pagana may susuratun nabsak siyang kwadatuhan na simban pengangarunganan aginawa. Rasulullah gubsak siyang kuamatan na Muhammad na ladiwan, asugu, gunanaw, paduman, kumangataw, akagya ka mo ito na pengintuhan, apong babadog niyan so kamapian yan. Nagina ni paganay, ang misusurat si kukagya ka mo ito na Loh Mahfuz. Na ikadwa, misusurat sa gin ka na kagya ka mo ito na Loh Mahfuz, na ummatong mudniba, wa rabbun ghafur. Ummatong mudniba. Pagtawai akapapantagan ang mga baradusya. Piyakata na si saging kutwa kisusurat yan sa Loh Mahfuz. Ummatong mudnima. Pagtawai akagya ka mo ito na baradusya. Diyan kaya pagtawtan wa kapapantagan. Warabbun ghafur na yami papantag yung kadnan Tuhan Allah nang mala sugagaw niyan adi sura langit yan. Mga yan na piyagi sabutan na katano wagama. So kataru Nabi sallallahu alaihi wasallam kullu banu Adam khatta'un. So langwan umbuta anu Adam na kebatyag. So langwan umbuta anu Adam na keribat. So langwan umbuta anu Adam na kedusa. Wa khairul khatta'in na aya pinakamapya ko miya dusa, mapya ko miya ribat, mapya ko miya batyag, mapya ko miya tembang at tawabun naging ko tadi ini adalah siku Allah subhanahu wa ta'ala. Naginan imi susurat. Si na kailangan mangauri penuh Allah subhanahu wa ta'ala akasabutan tanu agian kaya kapapadalaman tanwa masa asita no iman tu kapapantagi kung masa atan tualangan taman namya kalaiyarga tantu alangwan taman namya barayat tanurun tantu alangwan taman namya tembang tanurun